Ку ҫулталӑк ачасемпе ҫыхӑннӑ синкерлӗхсенчен пуҫланчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫӳп-ҫап тирпейленӗ вырӑнта ача виллине тупнӑччӗ. Нарӑс уйӑхӗн 2-мӗшӗнче вара Шупашкарти Энгельс урамӗнчи тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачана ҫӳп-ҫап контейнерӗнче асӑрханӑ. Иккӗмӗш хурлӑ пулӑм уҫӑмланса пырать. Сӑпка вырӑнне ҫӳп-ҫап шӑтӑкне ӑсаннӑ ачана Энгельс урамӗнчи 17-19-мӗш ҫуртсен картишӗнче тупнӑччӗ. 20 градус сивӗ пулнине кура мар ҫут тӗнчене килнӗ пепкене пӑрахнӑ ача амӑшне ҫав кунах шыраса тупнӑ. Ун тӗлӗшпе пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Шупашкарти 33-ри хӗрарӑм тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ. Следстви шухӑшӗпе, хӗрарӑм ача кӗтнине никама та пӗлтермен. Вӑл ачана ирхи 6 сехетре ҫуратнӑ та контейнера тухса пӑрахнӑ. Урамра 20 градус сивӗ пулнине пӑхмасӑр ачана чӳркесе контейнера тухса хунӑ. Айӑпланакан палӑртнӑ хыҫҫӑн уголовлӑ ӗҫе Шупашкарти Ленин район судне ярса панӑ. Кун пек тӗслӗхсенче суд айӑплӑ ҫынна 5 ҫул хупмалла тесе йышӑнма пултарать.